nádherný pekně za úžasnou atmosféru. Rozlučili bychom se s vámi skladbou od Arkanžela Korevilo, která se uvěděla pod názvem Suita Presláčik, někdy jako Sarabanda, Žip a Badinery. A v skutečnosti je to úprava z troch častí sonát od Arkanžela Korevilo. Tuto úpravu spravil Ettore Pinelli, čo bol italianský muzikolog, ktorý žil na prelome 19. a 20. storočia. A aj po trošku počuť na tej úprave, že je taká poznačená takými romantickými vplyvmi. Je to taká pekná romantická úprava z Arkanžela.